Mandinibulise kaloku matholonyongande kudlelana, mandinibulise lusapho ndini lukantu. Uyabulisa umfokahoho, umzukulwana wamacwerha, ovambane, omahlahlo njembomla wopotwana. Andifuni kwenza ntshayelelo inde, ndifuna ukuya apho kufele khona ithole. Abaninzi ke bayayazi into yokokuba ndingena ndiphuma ezinkundleni ndimangalelwa nguDr. Nokuzola Mndende, ovule iikheyisi zambini kodwa emangalela umntu omnye ngento enye. Isandimangalisa ke naleyo ukuba yenzeka kanjani. ECape Town High Court kukho ikheyisi abathi xa beyibizayo yi-defamation. Oko kukuthi uDr. Nokuzola Mndende uvule ikheyisi eCape Town High Court esithi ndingcolisa igama lakhe ndithetha ubuxoki. Kuphinde kubekho ikheyisi evulwe eRondebosch Police Station kwalapha eKapa, ndiyaxoxa nakuyo eWynberg Court, apho ke bayibiza ngokokuba ikheyisi ephayana yi-crimen injuria, apho kuthiwa mna ndithe yena Dr. Nokuzola Mndende uyathakatha. Okay, make ndibuye umva kancinci ke, andifuni ukwenza ntshayelelo ukuba esi story awusazi uzasifumana okuye ixesha lihamba, kuba xa ndizawuqala ekuqaleni aba basilandelayo istory baza kubhoreka kukuba ndiphindaphinde into enye. Make siye kule ndawo apho uDr. Nokuzola Mndende athi ndithetha ubuxoki ngaye. Okay, ukuzotsho ngoku ikheyisi ebendiyivulelwe yiyeke into yokokuba ngoNovemba walo nyaka uphelileyo ikhona ikheyisi eyavulwayo eRondebosch, ayaqhubekeka kwazovulwa ikheyisi ngokutsha ngoFebruwari. Nanjengento yokokuba nale ilapha eCape Town High Court ikheyisi ivulwe ngoFebruwari walo nyaka 2022. Ndiyenzile iripoti efungelweyo emapoliseni ndibalisa ukuba sadibana kanjani noDr. Nokuzola Mndende, kwenzeka ntoni ebomini bam nobakhe ukuzotsho ngoku. Umhlola ke ngokokuba ngexesha endandivele ngalo eCape Town High Court ndifaka loo ngxelo ifungelweyo, ijaji ngelo xesha yathi uDr. Nokuzola Mndende makaphendule kwezi zityholo zifungelweyo ndizifakileyo. Akakwenzanga oko uDr. Nokuzola Mndende de kwazofika into yokokuba ndiphinde ndibe ndiyaya eCape Town High Court. Remember ke xa ndisiye court ndiya kunye namagqwetha kaDr. Nokuzola Mndende, mna nagqwetha ndiyazihluphekela. Elam igqwetha nguThixo namanyange nenyani endiyaziyo. Bathe xa bezama ufuna ukunditshutshisa ngokuthi babe bendibuza imibuzo emininzi kule game le ndisuka kuyo ngayo, le ndisuka ngayo ngoku kuyo ecourt, ndababuza ke ngoku into yokokuba kanti beningathanga uDr. Nokuzola Mndende makaphendule kwezi zityholo ndiza nazo, kutheni ingathi le case ifuna uqhubekeka engekaphenduli? Ithe ke ijaji entsha ibichophele le case, no fokahoho, unalungelo lokungaziphenduli ezi zinto wena uzithethileyo. Nathi ke sinelungelo lokokuba ndingabeka njani na, asinalo ilungelo lokumnyanzela, esinalo ilungelo lelokokuba sithelekise ezi zinto azithethileyo nezi wena uzithethayo, sithathe isigqibo phezu kwezi zinto zilapha phambi kwethu. Injalo? Bathi ewe injalo. Ndathi okay, kulungile, kodwa ke akungebi into yokokuba engaziphendulanga zonke ezi zinto endizithethayo yinto yokokuba ezazi ukuba zinjalo. Ukuba zinjalo
then ke ngoku iphi ikheyisi yokuthetha ubuxoki ngaye. Yathi ijaji, eyona nto ingamandla apha mfokahowo yilaa ndawo yokokuba wena usithi walala nomfundisi uDr Nokuzola Mndende. Awuzange ubabone. Uba wawubabonile sinike ubungqina bokubona. Ndathi ubungqina endinabo mna bokubabona behamba bobabini baze bathi xa bebuya ndiyibuze into yokokuba benisiyaphi nobabini ukuba animelezekanga nibe nihamba nobabini kwaye ngexesha lomsebenzi. Andifuni ke ukunaba kuba lo mcimbi usesekhothi uyaxoxa, kodwa ndizama nje ukuyikrobisa into yokokuba ndibufakile mna obam ubungqina bokokuba ndanibona ninobabini nanisenza ntoni ukubana ningayanga kwenza le nto ndithi mna naniyenzile. Ithetha ukuthi ke ngoku xa eyikhanyela eyokokuba bayenza le nto mna ndiyithethayo bekumele uba ke ngoku uthe eCape Town High Court udala uxolo, ewe wasibona sisobabini, kodwa sasisenza unumber 1, number 2, number 3 singenzi le nto ayithethayo. Ngolo hlobo ke ngoku ithethe into yokokuba ndiyaxoka. Andizazi ngoku nokokuba ndixoka kangakanani xa ezi izinto ndizifakileyo eCape Town High Court zingenamntu uziphikisayo. Koko nje into eyenzekileyo apha u-SABC ufake into ethi yena ucela ukukhutshwa kule case. Then xa ekhutshiwe u-SABC kule case kuza kusala ntoni? Kuba ngo-1996 ndandingumsebenzi waseRadio Xhosa ndibalisa izinto ezazisenzeka kwa-SABC ndingumsebenzi. Umfundisi uNxiwa wayesebenza kunye nam. Ngokomthetho kwakumelezeke into yokokuba mna nomfundisi uNxiwa siye sancedisana ukufumana iprodyusa yenkolo kaNtu, kuba ndandingafuni ukuba yiprodyusa mna nanjengento yokokuba mna ndandikwikomiti yokuthatha izigqibo ngezinto emazisasazwe eRadio Xhosa ngela xesha. Ndandingafuni ke ukuba ndithi ndingomnye wabantu abathatha izigqibo kwizinto emazenzeke eRadio Xhosa ndiphinde kwamna ndiyosebenza kusasazo, kuba loo nto leyo yayingazukwenza izigqibo, yayingazundenza ndikwazi ukuxoxa ndimele iradio ngokupheleleyo ngokondlela endandifila ngayo mna nendandibona ngayo ngelo xesha. Now ke ngoku umfundisi uNxiwa kwakufuneke endincedisile into yoba sifumane umntu oza kuba yiprodyusa. Ndingayazi mna into yokokuba kanti umfundisi uNxiwa ehamba nam njena uncwase ukuba yiprodyusa yale nkolo kaNtu. Nangoku ke njengokuba waye wandigxotha umfundisi uNxiwa washiyeka esiba yiprodyusa yenkolo kaNtu, uDr Nokuzola Mndende ndimsondeze kuba wayeza kundincedisa sifumane abasasazi benkolo kaNtu abaza kumamela kum noDr Nokuzola Mndende. Nalapho ndingayazanga into yokokuba Dr Nokuzola Mndende lo uncwase ukuba ngumsasazi wale nkolo ndithi mna. Akamelezekanga umntu oyinkokeli ongumseki wombutho wenkolo kaNtu asasaze, kuba akusasaza akazuvuma ukulungiseka kwaye uzawutyhala iimbono zombutho wakhe. Sasivene ngaloo nto leyo. So kuyacaca ke into yokokuba mna ndadibana nabantu abarongo kwa-SABC, kuba umfundisi uNxiwa lona ndiqashwe kunye naye waphele ba yiprodyusa yale nkolo ebekungamelezekanga uba unenxaxheba kuyo. Koko usincedise kuba engumntu onamava kwezenkolo. uDr Nokuzola Mndende kwakungamelezekanga uba ube ngumsasazi wenkolo kaNtu, koko kwakufuneka abe ngumnqwanqwadi. Ingakumbi ke wayenemfundo engentla kweyam, ndandiqonda into yoba ndixhobe ndafohlela xa ndisondeza isifundiso ecaleni kwam, ndingayazi uba kanti ndisondeza incukuthu, ndisondeza inkamela, andisondezi isifundiswa.
Yile nto ingathi ke ngondiyalwa nezifundiswa into yokokuba ezona njongo zokumsondeza yinto yokokuba wayefundile, njengokuba ke ngendiqhayisela ngoba yena ufundile mna ndiliqaba. Nangoku umbuzo endinawo kule 27 years sinale nkqubo yenkolo-kantu eyamkelwe eburhulumenteni, yintoni, zingaphi iinkomfa eziorganayizwe nguDr Nokuzolo Mndende nanjengomntu esamvotelayo ukuba makabe yilida yethu? Zingaphi iinkomfa zenkolo-kantu? Zingaphi izigqibo ezithathwe yinkolo-kantu zokusisa phambili? Azikho nangaphezu kuba esilwa nobuKrestu. Awugqiba ukulwa nobuKrestu aphinde kwayena ezingubeni ombathisane nabefundisi. Kuthiwa mandithule, ndibambeni ndivalele madoda. Kunabandingcungcutheke ngohlobo ndingcungcutheka ngalo ndisityiwa ngumvambo womphefumlo, kungcono ndiyofunda ubomi obutsha ejele kuba ndim umntu owayeqashiwe eRadio Xhosa. uDr Nokuzolo Mndende ndiyafunga kunangoku akazange waqashwa yonke le 26 years esemhlobo wenene ebehleli ngesatifiketi sikamfundisi uNxiwa. Ndiyayihlonipha xa ndibiza njalo, ebehleli ngesatifiketi sikamfundisi uNxiwa. Umfundisi uNxiwa ke ngoku makaveze esi satifiketi wasinika uDr Nokuzolo Mndende esi ame ngaso kwa-SABC. Akazange waqashwa lo sisi, ndim umntu owayeqashiwe. Then kweli gama bathi ke ngoku ndithe uyathakatha, masiyeke into yokokuba ingumfundisi uJonga, mazithethwe inyani ndizawufa ngomso. Mazithethwe inyani ngondisaphilayo, ngomso ndizawufa. Abantu bayishwantshathe le nto ndiyithethayo, masiyithethe ngohlobo ingalo. Ngumfundisi uJonga owayethukisa ngoba uDr Nokuzolo Mndende ndiyathakatha. Mna ndisilwa nomfundisi uJonga, ndisithi uyaxoka mfundisi uJonga. Ayikho loo nto leyo, akathakathi waziwa ndim. Ndingayazi uba kanti uzawundithakatha ndiphi ngoku. So kule case ke ngokuthiwa mna ndithi uyathakatha, umbuzo wam mna ngokokuba ukuba kanti nyhani akathakathi, yenzeka njani into yoba ndihlupheke ngohlobo ndihlupheka ngalo, yayindima owayeqashiwe eRadio Xhosa, ndaphuma kanjani? Kuba u-SABC akayichazi uba ndaphuma kanjani, uDr Nokuzolo Mndende akayichazi uba ndaphuma kanjani. Ayikokuthakatha nje oko kukodwa. Ndangenela iSatma Awards ngo-2007, indim Daluxolo Hoho, ingushushu baby, ingunkunzi emdaka. Ereyidweni kwakudlalwa ushushu baby nonkunzi emdaka, ungakhalisi umculo wam. Ndathi ndayongena kwiSatmas, umculo wam ungadlalwa. Kudlalwa umculo wabantu endikhuphisana nabo. Ngo-2010 ndaphinde ndangenela iSatmas kwi-Best Praise Singer, zange umculo wam udlalwe. Ngo-2016 ndapromowutha uNolundibhomela, but ndimpromowutha ndizimele. Wadlalwa uNolundibhomela wade wanikwa ii-interviews emhlobo wenene. Into engazange yenzeka kum, bengayazi uba kanti lo sisi upromowuthwa ndim. Bamphakamisela phezulu, ndazibuza umbuzo uba okay, ngoku ndizimele ndiveza i-artist ithathelwa phezulu. Okay, so iyacaca le nto ipersonal kuliwa mna. Ifana nento yokokuba kwa-SABC 1 ndinomculo omninzi odlalwayo kweza drama zenzeka phayana. Even nakuzalo ndinengoma eyidlaliwe phayana idlalelwa lo mfundisi uthandwa kakhulu, ndiyamlibala nje ke ngokuba ngubani lo mfundisi lona, ndimlibele. Kodwa ndinengoma eyade yadlalwa idlalelwa la mfundisi kwi-background. Laa ngoma idlalwa kuba ayibhaliswanga ngam, ibhaliswa nguSimon Sibanda Weslam Music Production. So ngoku irekhodwe ndim, idlalwa kwa-SABC kuba isiwa yenye indoda ingavelanga ngam. Laa nto iyazibonakalisa into yoba kuliwa mna ndisisiqu. Bona bazama ukunditshabalalisa into yoba ndingaze ndivele nangotshengele. Sukuthixo yena njengoba kuthiwa umavula kuvaliwe, wovula ku-YouTube, ndibhatalwa phesheya e-USA ngemisebenzi endiyenzayo. Ngoku ndenze imisebenzi engaka indim nomntu wayesilwela inkolo-kantu le seyithi nabaprofethi namhlanje abathandwayo, abangamboni nombona uDaluxolo Hoho, abangakwazi nokuyiprofetha into yokokuba lo mfana ukhala kangaka ukhaliswa yintoni.
Bakhe bayibambe nangomoya, bangxole, bathi Dr. Nozola Mndende, khawulungise le nto mani. Ngumfana otheni ukhala ngawe? Wangenasazela una 60 years ukuthetha izinto ezinjena ngawe, ongakwazi ukuziphikisa. Xa kanti zangathandani nabefundisi ukutheni engazinga phambili ayiphikise? Umele ukuyiphikisa, athi zange ndithandane nabo. Ifana nento yokokuba uba zange ndibizele ebhedini yakhe, umele ayiphikise makayiphikise uDr. Nozola Mndende, athi zange ndambiza uwowo ndimbizele ebhedini yam. Kutheni engayiphikisi? Xa kanti ndiyaxoka. Ndibambeni madoda ndiyohlala ejele. Ndibambeni ndiyohlala ejele ndikwazi uphumla, ndifunde ubomi obutsha. Kuba ngaphandle kwejele ndifundile into yokokuba phezu komhlaba ayikho inyani. Nazi ijaji ngoziyambundaza zithi azinalo ilungelo lokumnyanzela uDr. Nozola Mndende aphendule kwizityholo zam. Kanti kumangale bani xa engazuphinda aphendule? Xa engazuphinda aphendule, ngubani undimangalelayo? Emangalela ntoni? Lo gogo makaphendule madoda, ndizawufa. Umama wam ondizalayo naye ndimbeka ityala. Kuba uDr. Nozola Mndende ukuze ndiyiyeke le case, ukuze ndiyiyeke le case ndingayilandeleli, kuba after yenzekile yonke le nto ndayiripota kumfundisi uQwaqana, kwaye umfundisi uQwaqana ngelaa xesha nguye wayemele ezenkolo eMhlobo Wenene. So ndamangala kumfundisi uQwaqana uba hayibo, nanku umfundisi unxiwa endigxotha, kwaye endigxotha njena une-relationship engaqondakaliyo noDr. Nozola Mndende. Wathi umfundisi uQwaqana ezo zinto yena kangeni ndawo kuzo. Then ndinetyala phi ke ngoxa ndizithethe ezi zinto xa kanti lo mntu ndandimangale kuye kwango-1996 wathi akangeni ndawo. Yiyeke into yoba kwa even umnumzana uPhumzile Mnci ngo-2014 bandiphazami 2014 or 16 umnumzana uPhumzile Mnci yayindimi ngumnumzana uPhumzile Mnci inguba uThozamile Nyakatya inguDr. Nozola Mndende, I think ne-program manager uNteyi. Sixoxa ngale nto wathi umnumzana uPhumzile Mnci, Dr. Nozola Mndende siyakucela mani khawuxoxe nomfo kawowo niyisote out le nto. Yisoteni out. Namhlanje sisezinkundleni ngento ekwakuthiwe eMhlobo Wenene masiyisote out noDr. Nozola Mndende. Yintoni linzima ibangela uba uDr. Nozola Mndende angafuni udibana nam sisote le nto out? Yinto yokokuba ndingazange ndivume uhlala ebhedini yakhe? Naleyo makayiphendule, kuba ndiyayazi ibhedi yakhe yayindawoni, ijonge kweliphicala, umqamelelo undawoni. Ndiyazazi imbiza zakhe ezazindawoni na. So ukubuthi ndiyaxoka kwanyanzela into yoba siye kuloo ndawo ndicacise indlu le wayehlala kuyo, laa room uba yayinjani. Then kuhambe kuyojongwa loo room. Mayihambe iyojongwa kaloku. Le room wayehlala kuyo ngo-96 mayihambe iyojongwa. Is a Forest Hill kwi-second floor, mayihambe iyojongwa. Then ke ngokucaca uba ndiyaxoka ndibekwe ityala lokuxoka. Sandinyuka nisehla madoda jonga ndigqiba thenga itikiti ndiseKapa ngoku, ndigqiba thenga itikiti eligodukayo kuba ndihlala ezilalini. Qho ndizawuvela ekhothi ndimane ndikhwela ibhasi ndize Kapa. Sendiyichithile i-10,000 ngoku. Ndinyuka ndisehla ndihambela ikheyisi ebekungamelezekanga uba kukho kwa kheyisi apha kuba nangu SABC ngoku uthi akangeni ndawo. Akangeni ndawo njani u-SABC? U-SABC ke unamaqhinga, wenza le nto yenziwa ngamadoda ngolewu, kulwe amankazana amabini esilwa ngendoda efumene iklatshi. Then xa ikheyisi siye court ithi indoda ndingeni ndawo mna, balawo babini mabayiphendule. Leyo babesilwa ngaye angayihoyi, nekhothe namaqhinga ke ixoxe ngaba bantu babini ingayifaki indoda le kuliwa ngayo. So sixoxa njani noDr. Nozola Mndende ephumile u-SABC, kodwa zonke izinto zazisenzeka kwa-SABC. Ayibobuqhinga obo, bubuqhinga mawethu. Endikucelayo kuni, ndicela inkxaso. Nokuba nindixhasa kanjani, kodwa ndicela inkxaso. Ukuba ke anifuni ukundixhasa yeyenu, akunamsebenzi.
ndizawumelana nayo le nto ide yogqitha. Kodwa nengqondo uza kuyibona into yokokuba ukuba bekukho ikheyisi apha kwaye ukuba izinto endizithethayo bezixoka bekufaneleke into yokokuba uDr. Nokuzwela Mndende iyabonakala. Siyamazi akoyiki izinkosi, akoyiki izijaji, akoyiki mntu, akoyiki madoda amadala ecawe, akoyiki kwa mntu mani, akoyiki kwa mntu. Kodwa kutheni mbuna kangaka nje kudala uxolo ndimncinci kangaka kuye? Kutheni mbuna? Ogogo xa esoyika uBen 10 kuzawuthetha iindaba. Ngelishwa ke mna ke zange ndaba nguBen 10 wakhe. Nokokuba mhlawumbi iinjongo zazilapho but ngelishwa zange ndaba nguye. Inoba yiloo nto ibangela uba mandinuke kuye. Ndinuka umzondo, akafuni nokundibona. Umbuzo, waqashwa kanjani? Xa uqashwayo ufaka i-CV, ukhompithe nabanye abantu, ube kuluhlu lwe-interview, ube ne-appointment letter. Mna ndayifaka i-CV, ndayifumana into ethi mandiye kwi-interview eKapa, nda-interviewa ngumphathi we-radio kwa-SABC, uMr. Govan Reddy. Ndayifumana i-letter of appointment ethi uzawusebenza eRadio Xhosa ucebisa kwindlela emazenziwe ngayo iiprogram zaseRadio Xhosa. Yena udibene nomfundisi uNqiwa, bafakanisa iNqiwa nesimndende. Mazithethwe ezinyani kuba ndizawubhubha ngomso, kungabikho mntu wokuzithetha ezi zinto ngohlobo ndizithetha ngalo. Lilonke ke singaxolelana noDr. Nokuzwela Mndende, kodwa nguye omele undibiza acele uxolo, sikwazi ukwakha uxolo. Hayi uba mna ndizivolontiye ndicele uxolo kumntu wayendifowunela qho sithi uyandithanda andibonisa ibhedi yakhe. Xa ndixoka makuvula ikheyisi yale ndiyithethayo into ngoku, mayiphandwe le nto. Ukuba ndiyaxoka mandibanjwe ndivalelwe madoda. Ndizawufa ngomso ndizawubhubha ndishiya kunyekenyeke kwindlu kaXhosa, kuba amanyanga andinika ithuba lokokuba mandakhe indlu kaXhosa, ndakhe indlu kaNtu, ndathatha intombi yemfengu ndayibeka emqolo. Kusithiwa kumulisapho eligqwirha. Uba uRuben Mveliswa okhule kunye notata kaDr. Nokuzwela Mndende wayelithetha eliphindaphinde eli gama, nanjengokuba nomfundisi uJonga wayelithetha, neenkosi zilithetha. Indima othi niyaxoka ikho loo nto leyo. Ndiphi namhlanje? Ndingelo ndiyagodola, andifumbelanga yabo, ndiyagodola ndiseKapa kuyanetha. Ndivele uthenga itikiti ndiyaqhaqhazela, ndivele uthenga itikiti eligodukayo eliphindele ezilalini. Ndichitha imali endaweni yokokuba bandinika imali baxolise, baxolela mandiveze izinto abafuna ukuthi ndiyaxoka, kodwa abakwazi ukundibambela ukuxoka. Kutheni ndingabanjelwa ukuxoka? Madoda, khange nindidibanise noDr. Nokuzwela Mndende, ndimbuze ezi zinto endifuna ukumbuza zona, naye andibuze ezi afuna ukundibuza zona. Kwakuthena zathi kumama noThembile, thetha nonyana akho ukuba uyandilandela uza kunqumka amadolo. Kwakuthena zatsho. Yintoni le ibangela makandigrogrise, ade andigrogrise kumama, nomama athule. Ubuhlungu uzalwa ngumntu ongumama ongakwazi ukulwa nabazali, notata ongakwazi ukulwa, kuba kaloku abantu ababesemandleni wokulwa ngela xesha ingabazali bam, zange bakwazi undilwela. Nanjengokuba naseRadio Xhosa akukho mntu abangakum nomntu wakhathalayo uba ndiyotshona phi. Bathatha lo mntu uqashwe ngendlela engeyiyo bamfaka ekhwapheni ukuba esamela inkolo kaNtu nangoku emhlobo wenene. Ngoku wayengene ngendlela engeyiyo, nangoku sekukho iikheyisi ezijinga phezu kwakhe abafuni ukumsusa. Abanye abantu bathe bawuguga, omama uKrweqana nomama uNomthunzivuza bathe bawuguga bokolusa amantshontsho. Yena ngosegugile usaphinde yaqhubekeka ungena enkqubeni ewayesasaza kuyo. Wawubuva pho bubudenge. Inkolo kaNtu yinkolo yezidenge. Wabuva pho bubudenge.
bekumele uba ngoku uDonozela Mndende uphume kwaphela kule nkqubo kungena iimbono ezintsha, kusetyenzwe ngeembono ezintsha. Makuze abantu abatsha bathathe over kuba thina abantu abadala siphelelwe. Yena usahleli ufuvumele, uhlela akafuni usuka. Ngelaa xesha ufuma amaqanda abolileyo. Uyinkukhu efukame amaqanda abolileyo uDr Nozela Mndende umhlobo wenene. Inkukhu efukame amaqanda abolileyo xa ingafuni ukusuka iyathathwa isuswe aqhekezwe amaqanda. Susana amaqanda niwaqhekeze, susana inkukhu niqhekeze la maqanda. Enkolo kanti eRadio Xhosa kuba abolile la maqanda phaya. Laa nkqubo ayihlambulukanga, ize ngesikizi. Akho nto ibhadlileyo eyawuziyenze. Thule. Kodwa ndikhumbula sendisemangcwabeni. Bye bye.